Riding in Tandem. Naglilibot-libot, nagmamasid, maging sa enterong kinaban. Matuyaw kan sala, asin maumaw kan tama. Maanalisar para sa hustisya, makatotohanan, asin balansyado, alagad makonsuelo. Mainamigo, asin karinyoso. Iyan ang Riding in Tandem. Kaiba sinda David Duliano, asin Irvin Borja. David Duliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Mga tugang, good morning. Welcome sa Riding in Tandem. Ngunyan po aldaw na Webes. 29 ngunyan kan bulan na Abril. Good morning sa kabusyatong mga parantabay. Partner, good morning. Good morning, partners, and good morning man po sa satuyang mga paradangog dyan, si mga nagdadalan sa TV, sa Facebook Live. Magkarima naman po kita sundong alas 9, ng pagkaagatangani pong mag-ulay-ulay kan mga may init na issues ko niyan. Basado sa advice kan sarong Batikanong abogado di Sanaga na magsirbing wake-up call sa mga opisyalis kan syudad. Ang nangyaring pagkakadeklara kaining e-card kung sarong ang konstitusyonal, inida magsirbing panalmingan sa mga opisyalis kan syudad na maging malikay sa paghaman ng mga ordinansa, maging pulido, iagi sa konsultasyon sa kaadalan na maray, itanganing day mangyari ining mga bagay na ini. Hindi, itara mo, partner syudad bagay ini. Goal pidigdi yung mga madudunong na huna mo nag-iinom-inom sana dyan sa mga gilid-gilid, pero may figuro layang kung ano ang hiro kan mga opisyalis kan syudad. O igwa nga sa itong nakasabi, partner, na ngunyan daataan na nagkakarapot kan syudad, bako talaga mga taga-naga, taigwa manin mga tao di sana na nagsasabing sinda ang tunay na taga-naga, talagang anmasid-masid ang mga opisyalis ka na syudad din nagat. Aram mo, kung minsan naiisip ninda ba kuman yan yung mga taga-naga, yun ang mga hadi digdi. Kaya ang iba da apik mamasdan, kaya tama ka, ini maging warning sa mga opisyalis kan syudad din nagat na magmaan sa pagpapasar nin ordinansa tagulpian nagmamasid. Ini kaya baga kinupyahan ta sa naman sa ibang lugar. Digdi sa Pilipinas, arin man ba yung layan ginagamit na dahil ta kinupyahan, patian mga ordinaryong ordinansa kan ibang munisipyo, inaarog ta. Maging ang revised penal code, kadaklang ka mga provision dyan haling Amerika, haling England, haling Italy. Kadakol baga, pati ang Bill of Rights ta, mga 90% kaya na kinurupyahan, kaya naging ugali ta na magkopya, siguro mapagal mag-research, mapagal ang public consultation, ang gusto ta, darlian na lang, partner. Igwa nga ni daanin sangguni ang bayan na nagpasar nin ordinansa. Ang title kan si ordinansa mag-establisher ni na smoke-free municipality. Pero saro sa mga provision na may designated smoking area. Mangalas ka talaga smoke free anaga, restaurant niya bawal. Pero sa sarong kanto, pili ka ngayon na mamambintana duman sa designate na kantong pili kang mag-sirsigarilyo. Kaya paano nga maging smoke free ang title kaya na may designated ng smoking area? Di ba kung ngayon smoke free? Ay partner, garo may gusihil ngun yan Bangon Banwan Report. Kasubago pa yapig sabihan ko si Hil, baad niya ako mapasadahan mo ang GMR Coliseum. Magmasid-masid kita ka nangyaring vaccination dyan. Sa irasena ang mga natudukan, mga haling sa ina barangay, saka papaano man tutudukan ang mga kababayan ta. Hil, good morning. Okay, Dave Ervin, Marina Pagkaga. Yan ako dito sa GMR Coliseum. Actually, 2 days man lang palanda si ginibong vaccination.
kaso sarong aldaw sa kasi kasod susunod na naman daan May 10 ano. Pero ang yaraon pala digdi yung mga frontliner sa GMR asinda palan katurudo kana. Akala nito si sir, mari na paggaga. Mari na paggaga po. Ano po si pangalan mo sir? Pwede Alcantara. Vidal Calta. Okay. Okay. Siya yan duman si Dave Duliano sa si Ervin Borja. Araman mo lang tabi sir si mga nangyaring pagbabakuna digdiyo kang nakaaging duwang aldaw. Ano po si mga plant liners at saka si mga workers, health workers. Okay. Maray na aga po. Good morning, sir. Nagbakuna po igdi kang May 27 saka 28. Kang May 27 po si mga April Garcia. Sorry po, April 27 saka 20. Kan 27 po si mga frontliners. Sudma po kaiba na si mga senior citizens. Bali kang 27 po 160 man po sudma. Ano po yan, sir? Totally libre ang bakuna? Totally libre po ng bakuna. Libre po. Si monitor na sublado kasi ka monitor mo. Bigla ka monitor sa laog. Ayan, go ahead. Okay. Pati ano sabi sir, sama ano kita. Okay. Go ahead. Okay, go ahead sir. Ano siya po? Magpasok. Piga po ta kung totally libre ang bakunang iyan. Iya po, libre po. Sa ano po yan, sa city government of Naga. Sa experience po nindo, maama nagsisinutil, anas voluntaryong inaako yan bakunang yan, sir. Iya po, nasunod po sa proseso. So, Kumusta po si resulta? Mayo man po nin daindatang epekto o may pasyente na nakamati na daindata? Mayo man po. Ang masunod pong vaccination na rin naman. Sa May 10 po, ning second dose na po yan. Pare yung tao manggiraray. Iya po. Si Sudma po, saka si sa Kansarong Aldaw, first dose po ito. Opo. Itong Sudma po, saka Kansarong Aldaw, second dose po sa May 28, saka 27. Opo. Digdi po sa Naga, piranggayo ang target na mabakunahan. Day ko lang po aram ang bali ang nag-aaram si Dr. Borra pa. Ito pong mga gusto magpabakuna, dahil pwede mag-unoy lang na magdyan. May pigi-schedule po kaya bali ininot po sa mga frontliners tapos kaiba na si mga senior citizen. Opo. Ang pinakahubin pong nabakunahan, mga pirang edad? Day ko lang po nakuha si edad record sa loob po kaya. Thank you, sir. Welcome po. Thank you. Okay, thank you sir. Ayan si Mr. Pida. Ayan, talagang ngunyan. Gabos pala na yarao na digdi yung sa GMR mga asindang yaon digdi yung naka-duty. Gabos na sir. Gabos na. Yaon si Mr. Good morning to Mr. Panis. Sir, si pangalan mo po? Carino po. Mr. Carino. Saka si Mr. Bida. Ayan. Sida gabos tabi Dave Irvin. Gabos na sinda digdi nagkabarakunahan. Kadto magahil dyan nagkukuya na dyan nagsaswab test saka nag-rapid test. Ngunyan, maana to? Maana to ngunyan tabi Dave. Pinagbalyo na ito sa... Sir, sino po si mga nag-swab test saka rapid test? Ay, sa Del Gallego na ang di mana sila mismo. Tama na, Okay. Ayun pala tabi Dave. Bago maglaog digdiyo sa Naga, itong mga gusto maglaog, ito pala pinag-swab test dedikat kang panahon, ito tong mga nagbirahe. Ngunyan, palibasa yaon na si Satuyang team sa may Del Gallego border, dumana palang pinagigibo ang swab test dahil na madigdi dahil anta duman mismo. Antigen. Antigen pala duman. Okay. David Irvin, yan ang Satuyang dagdag na informasyon ngayon na pagkaga na kaibanan tadi ang mga mahigos na mga personahe sa GMR na kung saan sabi ninda, May 10 ang sunod na dose kan vaccination digdi sa GMR Coliseum. Ang balita kong yan darasendo kan Rice Coffee 41+1, ini Masil de la Cruz para sa Radyong Balansyado. Gusto ko, okay ka. Bangon
Banwan Report. Salamat, Hil. Natapos na pala ng 2 aldaw na vaccination. Diyan sa JMR Coliseum, inon si mga frontliners, panduwa mga senior citizen. Pero utron sa May 10, pare yung taho. Takaling makumpleto na ang bakuna na kay po nga sa tuwing lawas. Bahal lamang sa pagi kayo ni magkulpa partner ang pobya, ang katakutan kang publiko sa COVID-19. Sabi ta nga ni partner, kaud na mamasdan ta sa ibang nasyon, talagang mayong iba talagang solusyon, kundi vaccination. Ta sa Amerika partner, tapig mo monitor taman ang nangyayari duman, ay grabe na ang kaibahan. Palibas sa milyon na ang nagkaturudukan, ay kuyang partner, ang mga sabi ta nga ni na ang pamilya nagtitiri-tiri po na mayo nin mask, nagburukas na ang ibang mga pasyaran. Kaya dahil kampante na si tao, iguanan nin kumpiyansa sa sadiri na tuduka na, kaya okay na, pwede na magralakaw-lakaw. Dahil malug dito mapaarong sa India. Sa India baga, kan mag-jismil si apektado or aldaw, ay back to normal lang yan kita. Halos nga ako yan na ini. Normal lang ni kakadit na porsyento, kaya hala, saramba lang kita sa mga kino, saramba sa baka, irinom sa nagati-ati ng salog, ay igwa ng mga festival saka religious activity, garo kinastigo kan mahal na Diyos, pinamati isinda kan mga bagay na dapat tindang mamatian. Bangon Banwan Report. Panuntaan sa ropang report, hali sa luwas, yaon sa linya si Ernie Marfil. Ernie, come in please. Okay. Good morning, Tabi. Dave, Erwin, good morning. Barinaga sa mga nakita ninyo. Kinuata man ang pensyon kan Police Regional Office, Camarines Sur Provincial Office, tapos ang Libanan Municipal Station, ininginapon ng barangay Nihan, Kasurug, Tudo Bank. Police na nagmamakulog sa mga nangangaipo. Yan. Daradara nila ang tambak na goods, gulay, tapos lunad kan mobile kan PNP. Dahil na nagpipila ang tao, imbes sinda na ang tigpupuntahan kang pulis, tanganing tawan na ng goods, vegetables, goods, may bagat pa nga ni, Project and Philippine National Police. Yan din na spokesperson ka na PNP Libanan. Kasi inabot na kami ng gulay. Para niya ako rin ako nagpila, narasyonan kita. Kaya mapasalamat kita sa Philippine National Police sa inaapon nindang barangay Nihan. Version Kampantry na ng ratagan imbes mobile, naglilipot ang Philippine National Police, tanganin manaunin na kakanon. Ma'am Emiros, good morning. Kamusta sa po ang sa tuyang barangay Nihan, version kan community pantry, hindi po sa banwaan in Libanan. Araw kita ka ni Ma'am Emiros. Sige po. Yes, sir. Good morning po. Ay, okay. Hello ma'am, good morning. Ano po Opo. yan? Ano po yan? Talagang proyekto mismo kan PNP. Yes po. Bali ini, sir. Programa ini, itong best practice ni po na sharing is caring program. And ngunyan nga ni, sir, uga na kitang barangay Anihan, kasurod food bank. Bali ini po, sir, pigtataomi duman sa mga ngaipo, lalong-lalo na po nandun sa mga barangay para po ma-address ta. Iniyo pong pandemya ngunyan na kung saan dakol po baga, sir, ang mayong mga trabaho and nangangaipo nin tabang. So, continuous po iniyo na nadadarata sa mga katauhan. Bakong araw ni kaniyan mga nagpipirilaan na para kuaning gulay o mismo sa harong ninda sinapig dideliveran? Pigdadarata, sir, mismo sa barangay. Minsan sa barangay hall, itong naagihan mi, pigtatawan mi po. At the same time, uga din po kita diyo sa Municipal Police Station para sinda din, nag-iigli din sinda, sir. Napipili sinda katong mga nakaprepare na mga gulay. Actually, sir, this is not the only sabi kaya so PNP ang nagtatao. May mga nagdadara sa tuya, sir, ni mga tabang para makatao ng ayuda din sa mga katawan hindi sa Banwaan sa Libanan. Ano po yan? Dahil maninduan na riparong may nag-aabuso baga na
magpukarako agad tong sobra-sobra sa inda. Mayo man sir, ang ano tama, araman ninda sir na yung kukuha ninda si kaya lang sa para sa pamilya. So halimbawa ngaya paghapon, so pamanggihan or morning. So depende po sa inda pero sinda talaga sir nahiling taman ang disiplina sa parte po katong nagkukuroa. And aram ninda na gabos man po nangaipo, nakaipuan din po na may maihiras din sa kapwa ninda nangangaipo din. Ma'am, dyan sa Indong Banwaan, pigsabi magkakaya kan su unma, kan pamayo kan DILG, na kung dahil ngayon mamantener an physical distancing, saka maobserbaran an health protocol sa mga ining mga community pantry, ay sasarahan ngayon kan gobyerno. Ano po dyan sa Saindo, sa hiling mo, kayang-kaya kan sa Indong Police Command na tawan asistensya ang mga nag-oorganisar nin community pantry. Doon kayo sir sa kaputan mo, sinisigurado mo man po sa parte po kang PNP na sinisigurado mo sir na naobserbaran mangyari sir ang social distancing, ang pagsulot po kang face mask. Iyo din yan sir ang tugon mi senda na dahil magsurusuan lalo po ta para sa gabus man po na nangangaipo po itong pigtataw tang mga gulay na sinda mismo aram ninda na ang banwan po kan limanan dakol po kitang mga case panungod po sa COVID-19. Sinda din sir nag-aaram kung paano po makaiwas lalong-lalo po tang virus data man ay hiling. So sigurado taman sir na dai po iniyo mabalgar iniyo pong IETF guidelines. So kay puan lang po na makikoordinar man sa opisina nindo. Yes po. Actually sir duman kami sa mga barangay po. Ditudurban kami nga ni mismo sir ang nagtatao lalo sir kung halimbawa ani yung mga tao na agihan kita mismo nag-aabot ka to po sir kung anong daradarami na mga panao. Actually may mga katabang kita sir sinda po mismo sir nagdadara idi sa idi sa Libmanan Municipal Police Station na kung saan nga ni po uga kitang hali sa Libmanan Agri Products Vendors Association sa mga paratindayan dyan sir sa sentro o kita sir mga paratanom na nagdadara mismo sinda idi sa tuya. And ito may mga sabi ka iyan may karahayang buot na makaayuda duman po sa nangaipo sinda mismo sir nagduduro sa tuya para makatabang. And syempre yung sa tuya Municipal Advisory Council. So katabang ta sinda sir aside duman sa project kang PNP na araw po sir kang mga groceries. Yan, pigtatao ta po yan sir sa mga nangangaipo. Salamat po. Yes sir, salamat po and good morning po. Okay, thank you very much ma'am sa tendong ining project na imbis na pilahan sindana na kung minsan nabibiglaan inaabutan sa lalakaw-lakaw man ka tapos duduhulan sa rong basket. Oh, ano yan sa pulis. Kaya yung po ang project niyan kan Philippine National Police Libanan nagaambag-ambag ang mga planters tapos itong mga vendors sa sentro. Di sala na itong sabing pinaagi pa kaya nga sa pulis. Oh. dahil man pinaagi sa pulis na guntingan doon. Dahil man, live yan na nakakabot naman sa recipient ang sinambit ng mga gulay. Magulayon kay Igdiyo sa Kuyan, sa Libanan, ang riverside Igdiyo ng mga barangays, yung producer din gulay. Itong mga first class, pang negosyo. Yung mga second class, iyo ang nakakaabot Igdiyo sa pulis, pero dahil na inaan, bilog na iaabot, duman sa mga consumer. Yan tabi diba sa tuwing report with Police Senior Master Sergeant Emiro Serganes, ini po sa Martil. Bangon Banwan Report. Salamat Ine Marpil pagkasurtimang kan mga kay manuata partner ha. Habo kan pinping sida magkapragal. Habukan pinping sinda maplitihan, habukan pinping sinda magprapila. Imbis ihatod pa sa inda ang pagkakan ambira. Kaya nga ni sa hiling ta kung pabilohon lang ni kan mga haralangkaw na opisyal kan na PNP o DILG ang mga station commander baka mas makadiskarting maray pagabot sa public relations partner. Taaram ta na kung ilang pugulan talagang magayon hilingon na naka-uniform, may mga bit-bit ning basket, nagtatarabang sa community pantry. Bako ining ni idea yang ini ni Secretary Anyo na
Ay, kunday nga magturul-tul. Sa asarahan nga yan, mga community pantry bako, garo bakong magayon na dangugon. Kundi, tawanin asistensya, tabangan, tanay hiling ta. Uy, nagdadakula pati ang ibang community pantry, kadakul-dakul taong nagpipila. Gusto sabihin talagang gulping tao ang nangangaipo. Gulping tao ang mga nagtitirios ngunyang. Kaya ang ideya na sarahan lugod dyan, garo da bakong gayong magayon na ideya part. Ano ba mo nagsabi, ngun sa nang yan mga bulan yang Mayo, Hunyo, ubos nang iyan, mga pampanaong iyan, na back to normal na. Pero level, at least namati ita na minsan sa buhay ita, nagkaigo ning araw kaning tarabangan na digdi sa Pilipinas. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Iwa na kitang 2 minuto pasado alas 8 ng aga. At yan po, balik kita sa Riding in Tandem. Mahanap buhay lang. Gusto ko, okay ka. Kami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Maria Lourdes po. Nagpasakaw po. Ano po kasi mayroon akong nararamdaman kasi po para laging sumasakit po ang buson ko at saka yung sabi ng doktor nun, may sakit daw ako sa kidney. Ano bang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee? Naalis po yung nararamdaman ko mga masakit sa katawan ko. Parang medyo takot maga ako na inaantok gano'n. Parang may vitamin siya. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapin pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka magabos, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, Gay Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpabakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang Naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat.
Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin Bigay, pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto ko, okay ka. Asin David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Iguan na kitang 9 minutos makalihis ang alas 9. Partner ining may nag-message sa Satuya, taman sayang reparo na dapat digdi sa mga community pantry na kay puan i-publikar man ang mga donors o an ano nakukuha, piraan itinao. Although an iba ang kadaklan nabo man na sambito ng pangaran. Pero pwede siguro na igdi sa mga lamisang pig si set up ninda ibugtak dyan ang listahan na ini ngayang simanang ini ang nagtarao iyo ini pwede man ibugtak na anon o habo na magpasabi o nan itinao tangani na may transparency pigapod taday ta malilikayan na sa kadakul-dakol although kadaklan man na maray talaga ang buot kundi sa kadaklan perming kwen partner iyang pigsasabing igwang perming narinungaw sa kadakulan nin tao na nga ni day pagdudahan ipaskil manggiraray ta halimbawa baga may nagdonar ngayon nin 20 sako pagkatapos ipinanaong niya na si Mana narisan ng mga garong 2 sako sa naman niya to di at least malikayang kan mga organizers na sinda pagadudahan ara mo pag naghaloy-haloy ining mga arog kay ni o maski para paano igwa naman na naluwas dyan na napaandar isip. Kaya tama man na reparo na mas maray ngayon na ipublikar nga ning maaraman man ang tao. Dawa nga dai o habong ipasabi ang pangaran at least nakapublikar kun ining taong ini piran itinao. Tanganing araman kan mga nakakaresibi. Bangon Banwan Report. Kanantaan sa ropang report, hali sa luwas, yaon sa linya si Ron Enon. Ron, come in please. Thank you, Erwin, Dave, good morning sa mga... Oy, Ron. Hello. Bigapod ta ka na lang, Ron, ta igwan nag-suggest na bako na dang Ron, ta garo ka itong kwenda, garo grade 1, kung Ron ang apod sa imo. Dahil man, ato to, hali ko naman naisip yan, kung dipisilon pala magbago ka, nasa lawig nin panahon, isipon mong 40 anyos na yan ang nakatudan mo. Naiisipan ko naman talaga yan. Alam mo kung siya nagsabi sa kayan, Erwin? Si Cesar Montano. Uy! Cesar Montano kan magdigdi sa naga, di na kaulay-ulay taman si Cesar Montano. Bakit ganun kayong mga Bicolano saka Bisaya? Yung mga pagalan ninyo, palaging paulit-ulit. Ginagawa ninyong dandan, dundon, ron. Ano pa to si mga pigdodoble? Paano niya yan? Dahil mo lang pag dublihon an apod ki Congressman Sal Potono, ha? Ada yung data na yan. Bakit madisgrasya kita? Kaya, alay na yan tabi, Erwin. Si Cesar Montano nagsabi, paano niya yan kung tumanda ka na, nalulo ka na, tapos tatawagin ka pang Ron. Yung pangalan mo ay para kang bata. Di ako man try kong gibuo na yan.
Kundi karon na bago kita. Mabilib ako sa emo ron kung na naghinghing sa emo kayan si itong dating agum ni Cesar Montano. Si Sunshine. Itong data pa nakakaulay. Minsan nahiling talang ito kan magdigdi sa Bicol at kandidato si Cesar. Bueno, Ervin, naka-schedule na kutain ni dapat kan sugma pa. Kundi ngunyan lang kita nagkigunin pagkakataon takan sugma pa lang pigkaulay sa kan National Bureau of Investigation NBI ang makakaulay tangon yan Ervin si Nico Uwapirina. Mapot ka kung si Nico siyaan aki ni kagawad Froilan Uwapirina kan Barangay Tambo sa Banuang kan Buhi. Several na nagkapirang mga personahes kabali na si Mayor Angie Aguinillo, si Mayor Madel Alpilor ang nagpaabot ng simpatiya sa pagkundinar naman sa sinasabing karusalan sistema na ginigibukan Philippine National Police. Gadan ini si Kagawad Uwapirina Ervin, pigal reporta na ini kanakaging aldaw, kundi ang pamilya naghahagad ng hustisya. Huli man kan sa pagtubod ninda may sala sa naging operasyon kan pagka-service na ng search warrant sa Laucan na Sendan Residensya. Nico, good morning. Live kita sa OKFM, asin man PBN TV5. Kaya ba ta sa studio si Dave Duliano, asin man Ervin Borja. Good morning, Sir Nico. Hello? Hello po, good morning po. Opo, sige po, inot daw, pwede paki-istorya mo na kung ano ang nangyari. Bago nakadanaan sa imong tatay na si Kagawad Froilan. Okay po. Nung linggo po, banda mga 6:30, nasa kabilang bahay po ako noon, sa kapitbahay namin, kila tita. Tapos nakita ko po na may pumaradang dalawang sasakyan sa harap ng gate namin. Tapos lumabas po doon mga armado po. May nakasunod din pong isa pang Innova, tapos lumabas din po yung mga armado doon na mga naka-camouflage po. Yung mga nandun po sa unang dalawang sasakyan, mga civilian, tsaka naka-itim na mga uniforme. Tapos nung tumakbo po ako doon sa bahay, tinutukan po ako ng baril ng isang pulis na sabi nga, sisay ka, kaibang kadigdi, umalik ka digdi, tapos kinasahan niya ako. Tapos nagbalik po ako duman sa arong ni tita, tapos di na po ako pinapahalik ang mga uncle ko. Hanggang sa, mayo na pong ilaw duman sa buong harong ni. Pagkatapos po kang nawaran pong ilaw sa buong harong ni, nagdadangog na po sa putok ng badil. Tapos po, nahiling ko po nagdalaga na duwa. May nailing pa ako nagdalaga na duwa, aling duman sa may party kang binadilan kay Papa. Nagdalaga na po papaduman sa laog kay Iban. Tapos nagruluwas na po kami ka mga tita ko, tapos nag-arabot na sa mga kapamilya mi. Katong after kang putok na to, nagduma na kami sa gate. Dahil po kami pinapalaog sa arong mi. Yan lang po kami duman sa luwas for mga 2 to 3 hours po kami ngayon duman. Dahil po kami pinapalaog. Maski yaw na po duman si mga barangay officials. Inalat po kami makalaog mga alas 9 na. After mga 3 hours, 2 hours po. Pero ito, lagpas na. Pinalaog po kami. Yaw na po ang Buhi PNP. Kaibanan po ang media. Tapos so barangay officials. Dalawang step ko pa lang nakita ko na si Papa na nakabulagta sa may dirty kitchen. Okay, bot sabihon, nagdididiklom na kayo tabi Nico kan maglaog ang mga pulis. Iyo po, madiklom na po, banggi na po. Ano ta ginadaninda ang ilaw? Yung ano po yan ang saro sa kaya po kami nag-agad ng justisya. Arami talagang may sala na nangyari duman sa operasyon ninda. Tapos so search warrant po ninda, pinailing po ninda. Tapos na po gabos na nangyari na gabos, saka lang sila nagpailing ng search warrant. Itong pagsasabi na nadadangog kan mga painante nindo ta negosyante ang papa mo na nagsasabi si papa mo na
Sir, digdi kita sa bako kita digdi sa Madiklom, dumang kita sa Maliwanag. Po sir, ang istorya po duman, si Papa po nasa likod kang truck mi, sa forward po siya lang dang magsaro duman sa laog kang truck, tapos sa baba ka tong truck si mga painante mi. Kang naglaog da po sa mga pulis, so driver tsaka sarong painanting inot na nakailing duman sa mga pulis, nagdalagan po papunta sa may dirty kitchen. Duman po sinda pinadapat at duman sinda nasabat kang ibang mga pulis. Yan po, tong si Papa, katong tinurutukan na sindang badil, sabi kang mga painante tsaka driver mi, tinututukan niya kami badil. May sindang pinailing na search warrant niya o may sinabi niya sinda na niya search warrant, arog yan. Basta lang nga kami tinutukan badil tapos pinadapa nga kami. Tapos last mi na ngayang nailing si Papa mo ngaya. Pinababa nga sa truck, tapos dinara nga duman sa may dirty kitchen. Tapos duman sa dirty kitchen na kung saan dinara si Papa, so duwa po bagang nagdalagan kaso bagong tig-istorya kung duwang nagdalagan na tauhan, duman po pinadapa sa may dirty kitchen. Nadangog po ninda na, nagsabi pa nga ni po si Papa na, Sir, di po kita dyan sa Madiklom, Sir, di po kita sir sa Maliwanag. Di na lang po ako nindo sir sa Maliwanag arrestoon, Sir. Di mo pa ako nindo pag-anuhon. Tapos, hirap po itong pinutukan na po dahil si Papa. Sa kaalamang, Nico, sa kaalamang kan publiko, ano negosyo nindo ni Papa mo? Fish dealer lang po kami. Kaya may mga painante sa kod mga truck. Iyo po, fish dealer po kami talaga ng tilapia po. Oo, duman sa search warrant na sabi, siguro nahiling mo naman ito. Anong piga-akusar sa ama mo na igwaning tinatago dyan sa Laucan sa Indongarong? Illegal possession of firearms na po. So, sa pag-follow up kan pulis, sa kod kan Soko, ano sinaging resulta? Nag-search po sinda, pagkatapos na kang gabos na nangyari, may man po sindang nailing, na kaibahan pa po sina kapitan, tapos sa media. Kato pong yung kami duman sa kay Papa, sa bangkay ni Papa, tagtigukugos ni na mama, tapos mayo po kami naiiling duman na padili sa may harani sa iya. Halos yaon po kami duman na magpapamilya, yaon kami duman. Kung iba pong badil duman sa katahid ni Papa, masisipa mo na po ito, masisipa mo na, matutungtungan mi. Pero mayo po kami nailing duman, mayo po talagang badil duman. Kato pong paghali ni nag-abot sa Soko na daanin da, pag-abot po kan Soko, bigla pong nagsabi sa Soko na may badil o ningaw, badil. Para garo na po kami, garo na kilagan kami na biglang nagkaigwang badil duman na kami nga ni mismo, yaon duman, dahil ito na iiling duman, tapos aran yun lang sa may kay Papa, dahil ito masisipa ito, dahil pa maiiling, dahil pa masisikyod. Talagang Sige, ipapasa ta ka sa Balyong Studio, no? Ipapasa ta ka kay Erwin sa kod kay Dave. Go ahead, Erwin. Nico, so piraan naging tama ni Papa mo? Ang nagluluwas po na tulong tama, pero ang gunshot wound niya po, 4, sa may kaibanan po sa may kamot niya, sa may daliri niya, na ang inaano mi po na si Papa, garo nagsarag pa man so kamot niya na pagbadil sa iya, nasarag niya pang kaya nakaibanan so kamot niya. Pero inano niya pa so kamot niya, kaya naging 4 so gunshot wound, pero tuluman lang dapong na putok. So bago nangyari yan, Nico, may kuyana ka mo, may nababarita na ka mo na may nagmamanman na ki Papa mo o sa Harong Nindo? Mayo man po kami na may nagmamanman sa iya. Dahil man po nga kami nag-iisip na arog kaya na maanoon si Papa ng mga pulis. Si Papa po kaya, sir, saro man siya sa digdi sa na kapag may operasyon ng mga pulis digdi sa barangay mi, si Papa ang dinudulukan ninda, sinda ang tigil-tig pupuntahan, tinatambayan ninda, kung mayroon igos sindang operasyon, kung igos sindang gustong maaraman about sa sarong tao na ini. Si Papa po ang binidigyan ninda, tapos inapot ninda kung anong mga katong operasyon ninda. Kumbaga kaya nga ni po, kumbaga day ko aram so tiwala ni Papa sa pulis, talagang
may man po kami ibang ginigibudigting may man po kami ibang negosyo, sira man lang po. So, dati na pala na nagiging istambayang ka na mga pulis sa indong harong. Iyo po, aloy na pong maray. Taon na pong bibilangon. Pag may operation nun sinadigdi sa muya, kung may kusindang mga dardara ko po, digdi po sila nag-standby, digdi po sila nagdadulo kay Papa, arog kayan, kung impormasyon ang kahagadon, nag-ano po sila kay Papa. So, Nico, digdi sa pangyayaring ini, ano ang plano mo niyan sa imong pamilya? Ang plano man lang po talaga, hanap ang hustisya para kay Papa, kung siya makakatabang sa mo. Kung sa iniisip ng mga tao na magbalos, may man po kaming balak magbalos, may man po kaming kakayaan na magbalos. So, ini gabus papagi yun nindo sa husgado. Usually ba kayo nangyayari, Nico, pag naghahaloy na ang kaso, ang pamilyang naghahanap nin hustisya, kung minsan nawawaraan nin gana, determinado daw kamo na sagkod sa katapos-tapusan, hahanapon nin doon hustisya? Determinado po kami na mahanap ang hustisya. Siguro yun na lang po ito ang may tataumi talaga kay Papa. Nico, last na lang, mga pirakatao sila dyan sa Indo, saka sila, nakasibilya, naka-uniform o may mga nameplate lamang ang mga taong ito? Mga lumagpas pa garong mga 30 katao na armado. Tapos halo po sila na may mga naka-uniform, may mga naka-civilian, tapos may mga itom lang na full gear na itom. Tapos ilang po ito mga naka-camouflage, tapos civilian na harog ang mga talagang nailing ko. Saan po na sila haraling command? Ang po sa Barita po, bagasamo na mga provincial police po ata ito. Opo. Malaman ko pong nabasa sa nameplate ninda, kumbaga sa airside, kung anong ranggo. May man po sindang mga name tag tsaka mga nameplate po. Thank you, Nico. Thank you. May dagdag ko lang, Dave. Ang local police, sabi mo lang nga nagtatambay sa Indo dyan. Siyempre, barkada kan sa Indong pamilya, kipapa mo. Ano ang pigtataong partisipasyon kan Buhi Municipal Police Station na mayo lamang kamong identity kung si isay ang team leader o isay ang team na nag-search nag-conduct ning search warrant? May mamampusin lang tigtataw sa mga pangaran katong team na naglaog digdig sa harong ni. Ang NBI, sabi mo nakauli ka kang NBI. Ano ang pangako kang NBI? May pa man pong maray na kang NBI nag-ano pa man po, nag-iimbestiga pa man po sinda, kaya day pa man po ninda maano sa muya na kung nakuha na ninda so pangaran itong team leader po. Sige. Sa kaalaman kan publiko, rin ang lubong kagawad, Nico? Di mi pa man po na pag-uulayan na kung rin siyempre di mi pa man po tanggap tabo, mi pa man pong na kung ilubong na siya. Mapag-ulayan mi na lang po ito. Sige. Nico, condolence sa pagi kang OKFM sa PBN TV5. Condolence sa kung anong tabang na may tataw mi gigibuan mo ni pagi. Sir, dagdag ko po duman sa ko na katong nailing mi po sa mga CCTV mi digdi sa arong po. Nakataas na po sinda gabos, nakailing na po sinda sa taas. Sa CCTV? Kaya po sa mga CCTV po, sa mga camera na nakailing na po sa taas. Kaya pigpundo ang ilaw? Iyo po, Garo. Kaya tinara sa mga CCTV, sa loob kang harong may CCTV, tapos duman sa palibot kang harong. Sige. Thank you, Nico. Condolence. Ma-follow up na lang kami sa imo sa mga development kang kaso ngayon. Salamat po. Okay, thank you. Ayan mga tugang, Dave, si Nico Owaperina. Aki ini, siya nagka-post sa social media. Pikanap ko talaga si contact number niya. Sabi ko makuatang sa iyang site na nagkahagad sining hustisya na makaabot sa Palasyo Malacañang. Na matawanan atensyon ining
ginibong pambabadil gadan sa sayang ama na piga-issuan sa naning search warrants na allegedly igwas yung pikitagong badil. Pero Dave, sa Soko, ang nakuha duman base sa record, pisto 38 na revolver. O yan ang nakuha base sa deklarasyon kan Soko na nagkakandak ng inot na investigasyon. Alin din sa News Center, ini po si Ron Anon. Salamat Ron, pag-aro kayo ng partner ng mga kaso. Inot na inot, saan ka makakuha ng testigo? Abang iisugad tong mga titistiguan mo, mala to. Si Kagawa, dahil ninda pinatawad. Kung ika sulusulong ordinaryong tao, dawa pa may mga nahiling ka duman. Dawa pa nahiling mo si aktual na pagbadil. Magkagawa ka na ko sugbot na magtestigo na dahil ka matakot sa semong sadiri. Saka sa imong pamilya, ang kalaban mo, 30 katao. Ang bira. Garo ka nagkuyan Garo ka nagbangga sa padir. Kaya ang problema kan kasong ini, ang paghahanap ng testigo. Ikadua, may nagsabi sa kuya na inangyabid mga kasong ini, nangyari sa ni kadtong sunod-sunod man na ambuson ng mga polis. Yung baga, sunod-sunod baga si ambus sa mga polis, duman Sorsogon, kung sa-insayan pa duman sa Albay, ang pulis garo na pupuntusan dahil nakakabalos. Ganyan, pinapalos ngayang kadakol kayang loose firearm di sa Bicol. Kaya tinitira na ang mga pulis. Nag-iisip pa niya si mga pulis na magbalos. Anong nangyari to whom it may concern na nasa ng pagbalos? Kaya sana maresolveran ang araw kaning mga reklamo partner. Kaya lang paano? Sabi mo nga ni halos imposible. Garo kang nagbangga sa pader. At inot na inot, ano man na kasong kriminal, asirin sa husgado kung may testigo, kung mayo, paano ang judge madesisyon kan araw kaya ng mga kaso. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Iguan na kitang 29 minutos pasado alas 8 ng aga. At yan po, balik kita sa Riding in Tandem. Gusto ko, okay ka. Ang sarap mag-drive kung ang car mo ay astig. Ang sarap mag-drive kung car mo ay laging ayos. Ang sarap mag-drive kung car mo ay maintenance Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Sa Sibros, ang sarap magpaayos. Okay ang service, yan ang tatak Sibros. Sa Sibros, sasakyan mo'y garantisado. Safe na safe ang biyahe kapag gawa ng Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Services offered: engine overhauling, under chassis repair, car tent, car alarm, car audio system installation, auto detailing. Visit Sibros along Diversion Road, Naga City. Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation makukuha sa ground floor kan Ramida Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749613. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares
sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart, ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart, wala nang ibang presyong mas bababa pa. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated, now continues to grow in enrollment, facilities, and academic achievements. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service, Naga Hope Christian School accepts students without Chinese background, considers flexibility in modes of learning delivery such as online, blended, and modular. Ready for face-to-face mode of learning delivery subject to the approval of IATF and DepEd for school year 2021-2022. Offers varied scholarship and tuition fee discounts for preschool and elementary enrollees for next school year. A 5,000 pesos tuition fee discount voucher will be available at the registrar's office starting April 15, 2021. For newcomers and transferees who are kinder and grade 6 graduates with honors, top 1, free tuition fee. Top 2, 50% tuition fee discount. Top 3, 30% tuition fee discount. And top 4 to 10, 20% tuition fee discount. For high school transferees whose parents' annual income is 100,000 pesos and below can apply for scholarship to pay only 2,500 pesos per month for combined tuition fee and miscellaneous fee. For those who can invite a new enrollee, will have a 20% discount in tuition fee. For more information, you can call us at 811-6101 or visit us at Panganiban Drive, Naga City, across Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, Surf Babareta, ang wais choice. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Jackson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Chengson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Chengson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Asin David Doliano, asin Irvin Borja. David Doliano, asin Irvin Borja. On Riding in Tandem. Iguan na lang kitang 35 minutos bago mag alas 9. So itong sarong itong report na ito partner garong kuyan man ano. Garo mamundo man na pagparadang dangugon. Isip-isipon mo kung ikaan aki
kay tuhong ginada na garong hinalat na sana nindo, garong pigdalan mo na sana, na nama mo pigtitira sa balyong harong. Makangalas ta, kadakol na mga bihikulong ginamit, ni Saro, may nakatanda kang plate number. Ito kaya palan, tinaranggal si kabos na plate number. O duman sa inagyan, daman lamang checkpoint na naagyan sinda na at least sita sinda kan mga nasa checkpoint. O ano ning mga konvoy na ng bihikulo ta marayo ning plaka. Mayo nin plate number si mga bihikulo, mayong mga nameplate si mga soldados na ang mga pulis na nagduman. Ay talagang ining sistema nga ni siguro partner, manibang pwedeng makakurihir ka ni, kundi iyon mga nasa itaas. Kadtong pa oroli na, malaman sila na agyan ng mga checkpoint yan, barikada. Na nasitasin na kung ano ta surunan sindang nagdarlagan dyan sa tinampo, maimplakan sila mga bihikulo, dahil lamang sila nag-hadit na pwedeng may maagyan sindang mga militar dyan o kaya PNP na nakapatrolya. Kaya garong kuyang partner, nagbabalik na naman sa tong isip na garo tama ito na i-require talaga ang mga police operations na may sulot na body camera ang mga pulis. Nareklamo kan mga pulis dahil nalugod niya kami makabilukan sa muyang hiro. Siguro mas maray na yan. Sabi nga ni kaya mas maray na daang may nakakalibreng sanggatos na guilty kisa may magadan na sarong inosente. Yan. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Paragos ka na Riding in Tandem, 21 minutos bago mag alas 9 ng aga. Pag alas 9, ang mas mainit na aksyon sa programa with Ma'am Olive and Double R. Abot yan alas 10:30. Sa pag-follow up kan mga mainit na mga issues kanal daw. Sa good partner ang promo ta, pigahalat pa pala na makulikta naman ang mga bagong entries sa mga huhulugan kayan ng mga tindahan. Pigahalat mi pa po ta mapanakukulikta na mga bagong nahulog. Siguro by next week po na naman kitang magbunot kan mga masurting mga karana sa promo kan Cabral, Bicolandia Supermart asin kan Rice Coffee. Bueno, subago ko ba pigahanap na linya kan SSS partner ayingon niya na ang tao baga puro na sa nakorta na agrangay. Maayo ngayon pamakal ng bagas, maayo ngayon pamakal ng panira, mahal yan mga barakalong kung ano, kaya po ang kang kwarta, kang tao ang kwarta. Saro sa pinimapagkuanan ang mga loan na aalokan gobyerno, particularmente kan SSS. Kaya ngunya ng panahon ng pandemic, may maning kalamidad, kundi mas malala pa ni sa kalamidad, nangyaring ini sa tuya na dahil makahero, hinahalat ang ayuda kan gobyerno sa paaging mga loan na pwedeng i-offer sa mga membro kung piraman ta. Ini kaya bagang pandemic na ni, grabe isipon mo may mag-positive sa ng saro, pira ang dapat hanapon. May mag-positive na saro, ay kung mga 50 katao, kulang ta. Lalo na kung dahil gaya na reparo kan mag-positive yan, o si mga pigdumanan niya, si mga nakaulay niya, si mga nakahampang niya, kaya kung ititrace, ay kulang ang 50 katao sa sarusa ng tao. Garo kita itong kurat sa grupo ng mga kurat sa baga na pag papauna ng kakanon. Pag ang saro magkakan, dadarahon duman sa mga kapamilya niya. Wintirong nagkakataramaan man nagkakahirilo man si sa iyang mga kairiba. Garo-aro kaya ng kamuktakan. May saro sana sa pamilya na may makataid na may COVID pagpuli sa harong. Lalo kung may hilig magtiripon-tipon. Ay intirong radas ang intirong pamilya. Kaya nga ni ngalas ako kuminsan mahilig mo ba dyan sa YouTube. Ito nangyaring Spanish flu kan 18th century.
na ito nga ni palang partner, inabot lang ng tulong taon bago totally nagbalik sa normal ang buhay ng tao sa nawara si virus. Ay ngunyan padawang taon na halos lalong nagdadakol. Bilang ka na apektado sa enterong kinaaban, ibad kung kasorin moderno na ang gabos, sa kakita masakitan mag-resolver ka ng problemang ini. Ay pwedeng mas malala ang ngunyang partner mo ang tao bakong araw kang panahon na dahil kayo nagpaparabirahe. Kaya kung magigiramduman mo si pagbungkaras kay ni yung COVID na ini, ay mangalas ka na pigsasabing nagpun sa China, biglang nagkaskasan na si pagwarak sa enterong kinaban. Iyan dahil ang tao ngunyan, kuya na partner, madali ng pagbiyarahe, mga modernong eroplano, saka yun na nga niya na ang mga negosyante magiramduman mo ay kung mahiling mo ang mga negosyante bako sana sa nasyon ninda kundi sa intirong kinaban, kaya madaling maray na magwarak kisa ka na nakaaging panahon. Dinaog-daog ta pa bagay itong may kalamidad na dahil kita makalos ni ngarong pigalat-halat ang magkulpaan duros, pigalat-halat ang magbabaan na tubig para makaralakaw na kita, ay ini data maintindihan ko na nung pigahalat na ang mga negosyo nagkapurundo na o malata ang sarong hotel owner ng Gisanaga, bulan-bulan da partner 1.5 million ang lugi niya. Tanong niya ako arugayan ay si kurinting iya o si mga taho. Pag dahil mong epig sweldoan, maharali. Ay paano nga kung magbalik sa normal? Saan ka naman mako ng mga tao? Sa kahirak man niya kung na dahil mo papatrabahon. Kaya ang haros nubinta kang negosyo dito sa Pilipinas, hard life. Pero ngalas ako partner, iguang hotel owner na bulan-bulan na aral daw naglulugi pero nagkuyap pa. Nag-community pantry pa ka na nakaaging weekend. Ay garo pati abang sisiram si mga latag niya sa lamisa. Iyo, siguro kuya na namamati-mati niyang baad niya. Mas binaso na ako kung ako magpakakaning libre. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Yun na sa nabagayanan na pag-asa ko niyan, isipon mo at masakit na nga ni maghanap ng trabaho. Pag nagkaigwa pa ng baretang nag-positive dyan sa lugar nindo, lockdown pa ang barangay. At dahil ka na nga ni makaluwas para maghanap buhay, mayang hanap buhay, ay isisikwal ka pa kan mga nakakabisto sa imo. E di ka nga prayaba-yaba din dito, nag-positive nga sa lugar nindo. Nahuna mo baga pag ang sarong lugar may nag-positive, gabos lang tao mararadas na mag-positive. Inian na medyo makamurmundo digdi sa tuyang lugar. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. May nag-text di partner sa rong grupo ni mga barangay tanod. O mga community pantriman ay mari pa ni mga barangay tanod din kan kararayan. Nagtitipon da sila ni mga gulay. Tagaro mga community pantry, kurtesiya mga tanod. Ini ang karahayan nyo yung taanas gabos o iluon mo sa Marikina baga. An Marikina di bantugan sa parigiboning sapatos. An community pantry ninda si mga di nababakal na mga sapatos, di nababakal na mga chinelas. Ako nga may ideya man ako. Ano do kung bako na sa naman puro gulay? Bako na sa naman na puro ukay-ukay. Ang importante ko niyan, ang mga bulong. Grabe baga kamamahal ka mga bulong niyan. Ano do itong mga bulong na pigresita sa tuya, pero dahil man nabukasan, dahil pa man expire, ay may grupong mangulikta kayan, tanganing itao man sa mga kababayan ta. Dumang kanto sa Sumpay Buhay na Silso Bagyo, nagibumiya na si mga bulong na dahil man nabukasan. Dahil mo man natumar takon na umayang ka na saka sobrang sinabakal mo
i-surrender mo. Dangan duman sa pig-surrenderan mo, igwa mo duman yung pharmacist partner na ma-assiste na pag may resita ka na mayo kang ikabakal, ito mo niyang baga, darlagan sa mga politician. Pag mabakal ng bulong, ay sa kata, ang mga sa politiko man, ay pwede an sa pribadong ospital. Dapat si mga hospital sa nakang gobyerno. Uy, baga. Magayon na ideya yan. Ang bulong kaya, tama ka partner, itao dyan sa pharmacy. Dahil pwedeng direktamenting itao sa tao, takon primero, kung matawan mong tao, dahil man mayo man nangangaipo kan arog kay na bulong, tama man arog kay na hilang, tama yan, mas maray na doktor. Arog kan mga alkalde da partner. Kung minsan, ang mga bulong, kinukuha sa infirmary, binubugtak sa office of the mayor. Yan. Ang problema da kayan, sige PR ang mayor, itatarauman sa kapitan, itong bulong na ipapanauman sa tao na mamanin pangangaipo kan bulong na yan, tama yung hilang. Maripati ko nitong ordinary sa ng bulong, paracetamol, aramtang sa kuya sa kalentura, kulugpayo, aramta kung para sa ano ang paracetamol. Ay pero kung itong bulong sa delikadong hilang. Kung sa bulong sa neuro. Talaga mainom mo sa lukulukong bulong. Ay itong idea partner nabasa ko man sa rong piskal na ang gusto niya magbukta community pantry, puros ko yan. Mga pambihirang inomon, henisida. Yan. Mga pundador, ang pinakababa, maluya pundador. Ang mahaga dyan, dahil man inon, ipapabakal. Kundi, ista ko sa eskaparate, dahil bakong lamot suba. Ano do ko na community pantry, bako sa nang gugulayon. Bako na sa ng mga ukay-ukay, bako na sa ng mga tsinelas. Kundi, bulong. Iyon, problema ko niya ng mga senior citizen, ay grabe ang budget sa bulong o sa diabetes, sa high blood, kung ano-ano. Kada ako kita mga bulong na dahil naman nagkaturumar, na dahil pa man nag-expire, donate ta sa sarong particular na grupo. Iyan na grupong iyan, saka mga frontliner ta na mga doktor, bako na sa nang anas magasikaso kan COVID patient, pwede man siyang mag-report dyan sa community pantry yan ng mga bulong na magtabang siya. Pag-identify ka mga resita, kumpara sa ano yan, ay selling ko. Ini sanang partner, ini sanang kadakol-dakol ning kitang kababayan na may mga diabetes. Pero kadakol-dakol na dahil nag-aaram na sinda diabetic, lalo yan mga nasa puwirang lugar. Piraan dahil nag-aaram dahil man na-check. Dahil mahal baga yan, kuya partner. Yan ang pan-check na yan sa blood sugar. Guro anuan saro ka yan. Yan machine na yan, bara-bara to. Pero yan yung pigsasangal na yan. Yung glucometer. Glucometer, bara-bara to. Pero ang nakanganaan ka dyan, yan yung pigsusuksok dyan, yung pigaan ang kandugo. Tagarong sa ospital, i-charge ka kaya, kada check, mga 150. Gulpi kitang kababayan na dahil nag-aararam dahil dahil man na-check. So, siguro nin mga grupo na pwedeng iyan sponsoran na madyan sa barangay maski ba kan doktor, pwede mo man yan na ma-check. Sagkod na calibrated ang sa imong yan na glucometer. Di, masabihan mo lamang, papay, halang kawo ng sugar mo. Utron ta sa pagbaliko next week. Halangkaw na naman, talagang diabetic ka na. Kay puhang ka nang ko yan, medical attention. Saka ko yan partner, ngalas ako kansaro bagang daw, nag-uli ako sa bukid, nag-araasikaso man ako itong lit na pigpaaning mais. Sigang kalag-kalag ko, malaman ko na kailing taong naka-face mask, lalo na naka-face shield. Ngunyan, di may mga dayo nagduduruman, naka-face mask, karong ngaralas. Pero di ako ngaralas ka mong nakailing ka mo ni mga taong naka-face mask. Anong yan, Dave, may mga busal niya sa nguso, nagdidirigdi. Lalo nang si ibang hali sa Banwaan, niya ako ko yan. Mayo niya ako nagpa-positive design, mayo nga.
Maswerte lugod itong mga nasa puwera na puro sana gulay, mga duma ang kakanon, taharayo sinda sa COVID-19. Mayong face mask. Kaya nga ni partner, kalsarong aldabaga pinangapudan ta. Iyan mga yaon dyan sa checkpoint, sa Del Gallego, na sana da totoo ang mga chirichismis na nagkakaigwanin suruhulan dyan. Taan magiging epekto kayang partner kung may makalusot dyan dahil may suruhulan, tapos mapuli man dyan sa mga barangay, o yun ang mapuun dyan, yun madarakan na COVID. Kaya nga ni kung kamo nakabantay dyan, ay kada kulang darawang kang konsensya nindo. Kung kamo maako ning 500, 300, para lang dahil na sitahon ang mga nag-aagi dyan, bahala kamo sa buhay nindo. Kadakulaan na mapipirwisyo, kadakulaan na madadisgrasya, huli sa saindong kapabayaan. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Padagos ka na Riding in Tandem, maigwa na kita ang 7 minuto bago mag alas 9 ng aga. Paabutan ko pala ng good morning sa mga parantabay, lalo na si Mr. Rene Gomez dyan sa Progresom, regular na parantabay, si Riman ng pamilyang Aligam. Si Carlo saka si Mili, yan. Kan sarong aldaw nag-birthday si mga kabuhan, kuyan. Ano niya ako ta, dahil nilang sarunan na birthday kayan. Duang aldaw na sunudan. Iba man po kay ang dabarkads kay ning saro. Mga aki pala nyo niyang partner. Ay gusto mo pag ma-birthday kasi mga kairidan mo man. At akon may darakula na garo makalawi. Iba man po nga ang grupo kay ni, iba man niya ang grupo kay ni. Kaya si spaghetti niya, binanga ko sa dua. Aday man niya ning pwedeng pagsaroon ano kasyong kan duang aki. Ang bira ko niya kanya-kanya ng grupo, kanya-kanya ng mga dabarkads. Dahil pwedeng magparsarabay-sabay kan okasyon. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding si in Riman Tandem. dyan sa dyan pala sa Karayan. Ang barita ko sa Sabado, nag-iimbitar ta big time dang tupada sa Karayan na Balatas area. May nag-iimbitar na dyan na mga tao perting yan na surultada sa dyan pala sa Magaraw, dawangon niya na bawal, sige-siging hirikap, magaro special na burulang na may mga imbitasyon lang. Ang mga tao talaga dahil mauntok sagod ng may sugal, masugal. Ini sa nang online sabong. Isa'y maghunang mapatok yan sa mga sugarol. Ay ngunyan garo si atong ang sanaan nagkakakorta. Ta si iba bigbabawalan, pero si mga may impluensya saka si may si mga may kapit sa Malacanang dagos-dagos na sa indang kaligayahan. Si Dave Doliano as in Irvin Borja ang Riding in Tandem. Paabutan ko pala ng good morning sa tuwing mga parantabay dyan sa Barangay Abella, Naga City. May nag-isturo sa kuya na pagbabanggi palan, nagsiram-siram na magsaod-saod dyan sa Abella. Tapos sa gilid kyan tinampo, si mga siradang haling kalabanga, darakula, mga presko, saka si mga gulay na presko haling mangiring nakarabot dyan. Dyan sa Barangay Abella, nagsiram-siram na daang mag-saod-saod dyan. Kaya paabutan taning good morning. Uy, siring man, paabutan ko nin pangungumusta as in belated happy anniversary. Ki dating Vice Mayor dyan sa Tinambak, si Piping Bilarmino, saka si Emmy Medina Bilarmino. Kansa indang ika-41 nung anibersaryo. Si Idol ta dyan partner, si dating kagawa June itong Jun Baryon. Yan. Ay, kagawan mang giraray partner. Yan forever bagang kwen yan. Forever na top notcher kan
Banuaning Tinambak. Sa otro eleksyon da, garoan matap chair, may matap na chair, garo may biribiguti ng lalaking pugi. Ayan bagang barbarita dyan sa Banuaning Tinambak. Bueno, partner, may mga hanap buhay pa kita. Luwi-luwi kitang mapaaram sa programa. Tanganing na masunod sa tuya, makapuon man sa tamang oras. Pagkatapos kan mga hanap buhay, ini po ang sinong amigo sa radyo, si Dave Baduliano. Ini man po, si Ervin Borja, nagpapasalamat kan sa inyo pong paginanyaw. Nagraragugno, mag-aangkas, riding in tandem. Naglilibot-libot, nagmamasid, maging sa enterong kinaban. Matuyaw kan sala, asin maumaw kan tama. Maanalisar para sa hustisya, makatotohanan, asin balansyado, alagad